Saluton. Felician postag meson. Hodio estas multa innovajoi en la video serio kai do mi tui lasas vin alla nova rubrico kiu mi komencos hodio kun vi. Felician spektadon, kara. Saluton kai bonvenon alla nova rubrico en nia videoserio kiu titoligas Zamenhofaj meditoj. Do mi estis inspirita de du homoj fakte. Mia cara amico Andrea, kiu estas viro, kai Donata, kiu estas virino, kai do mi decidis dedici parton de la videoserio alla penso de la iniziatoro de Esperanto. Ĉi tiu vorto estas arkaismo, iniziatoro, kiun Zamenhof mem uzis por sin difini rilate al la lingvo internazia, por usi la originan terminon kiun li electis por la lingvo. La nomo Esperanto venis poste. Do kion ni faros en la venontaj, ni diru, do episoderoj ene de la episodoj de la rubrico mi legos mallongan citajon recte el la originala vercaro de Zamenhof au de aliai volumoi redactitae de Ludovikito, japana elstara esperantisto, nur citajoin de Zamenhof mem, kai mi commentos iomete. Do hodiaŭ tio estas escepto, do pro tio mi titolis ĉi tiun episoderon en konduko. Mi klarigos la volumon originala verkaro. Ĉi tiu volumo estas la kolekto de antaŭparoloj, gazetartikoloj, traktaĵoj, paroladoj, leteroj kaj poemoj verkitaj de Ludovico Lazaro Zamenhof, kolektitaj kaj ordigitaj de doktoro Johann Dieterle kaj publikigita per la eldonejo Esperanto Fako Ferdinand Hirt und Sohn in Leipzig en 1929. Ĉi tiun libron mi dediĉas al la energia kaj kuraĝa antaŭbatalantino por la ideo de mondhelplingvo, skribas doktoro Dieterle, sinjorino Alice V. Morris en New York, honora sekretariino de IALA. Ĉi tiu nomo estas malmulte konata fare de la nuntempa esperantistoj, ĉar ŝi finfine subtenis rivalon de Esperanto nomata Interlingua, kiu havas ankaŭ, ni diru, etan grupon da subtenantoj, sed ŝi ĉiam admiris Zamenhof, kai si esis usona riciulino, kiu subtenis multe la scienzan esploron interlinguistican
Do mi legos el la antaŭ parolo estas citaĵo de Zamenhof mem. Kiam ni mem volas scii, ĉu nia afero progresas aŭ ne, ni devas esplori la faktojn internajn. Do ĉi tio estas la unua citaĵo de Zamenhof. Do tio ne rilatas nur laŭ mi al Esperanto. Kiel la afero per la maiuscla A. Do, nia afero. Povas esti alia afero. Do, por compreni, se iu ajn afero estas progresanta, do, se estas la caso che ĉi tiu afero progresas, ni devas esplori la condicioin. Sed unue ni devas esplori la condicio en la facto en internain. Do mult foie oni pensas che iu afero ne progresas char la exterae condicioi malhelpas. Tio povas esti vero. Sed kion fari pri la exterae condicioi? Ciu ni povas controli ilin? Ciu ni povas shangi ilin? Eble, kion ni certe povas fari, estas plibonigi la fakton internajn. Do, la unua medito hodiaŭ, ni diru la medito nulo, estis ĝuste tio. Se vi havas celon, se vi havas aferon, komencu prizorgi la faktojn. Internae, esploru ilin, kai plibonigu ilin. Mi ciam klopodas fari tion, char pri la facto internae ni havas plenan controlon. Do, kio mi povas saluti vin, char mi ne volas saluti kiel la episodo por gisi. Do, mi diros tiel, mi uso citajon de Zamenhof. Antauen, sen fine. Gis la venonta episodero. Carai, antau ol lasi vin en la capabla i manoi della musico fare de Paolo Giglione, mi volas memorigi al vi che hodiaŭ estas la 42 episodo, kai kiel ĉiu scias, 42 estas la vere fina signifo de nia universo. Do, ĉu eblis trovi plej bonan momenton por komenci rubrikon pri la Zamenhofa filozofio? Mi lasos la demandon al vi, caraj aŭskultantoj. Intertempe, duon amasteon al vi ĉiuj. Cae gis la venonta semaino, gis lundo. Felician semain finon.